ani Komolpurni joto takhok tai bukhogrokno ani kaisa koimung tongnai norok ano asuk hamjakmani romani kokno ang pogoimenya norokni o hamjakmani bisingtino jung tini boto loraibo khlailekha khlaimani yagulo jung tini harika hne jung sawaimano phiaba jung tini haria jung tini jitikha bubagrani dagimani bisingtui khlaioi jung chini manthai soktaini bagui chini sangbidanik je chini manthai ni bagui jung lorai khlaimani o one last fight no jung khlailekha tabuk aboni yagulo jung MLA montri mannani kotorkok ya jung tini chini tepramo thaningoi bachawoi jung tini lorai khlaika abo se chini main kotorkok ungsinai aboni bagui no kebo khabaina kurui kebo khanangna kurui jung jotono palbaksa khlaioi chini aro kwbangma rajnaitik tongoi mano kachak koromo ko sombebakno jung tongoi mano phiaba jung jotobai palbaksa khlaioi thancha baksa khlaioi jung tonglainani nango aboni bagino walai suklai bebakno jung haksal khlaioi jung jate khoroksa tai khoroksa bai communication kaham narukmani yagulo jung kaham kurung khlaioi jung tongoi manani tui angnorni thani abo ang 산허러 제 너럭 저토너 자테 와라이 슈글라이니 약니 좀 까티리오이 좀 똥의 만나니 데이클라이 저토너나 안 거의 허러 어 거의뭉 কারণ 아니 티프라 상거이 아니 제 티프라 못하니 저토 제 워리어스नो 아니 어버너 그짤 뭉똥나이 부이중노 뱅가이나이 부이중노 하미야 사나이 하이파나 좀 아버너 지니 뭉사파나 좀 아마 지니 가워 좀 뚜야오이 지니 당충거 좀그 당똥의 당안이 바고이 지니 속타이 버라라 지니 바고이 좀 따먹 খাইলাङैमान 지니 एकमात्र 지니 अन्ना हारमुं तंनाय आबोनि बागैना जों वालाय सुलायना जों कम खाइमानि बिसिंतुइ जों जिनि कमलपुर साब डिविजन न जिनि कमलपुर एरिया न 45 कन्स्टिट्युएन्सि नबो जों कचां तंनानि बागै आंगरनो ककचारो हामबाय।